Op kewai kachijor alam ki soluk sodaka porahut puthot Karbi Anglong Women Justice Forum atom pen Dipu Police Station along lam hoyalo kipipon. Kedam tang wusika cikloni phai pho arni Karbi Anglong Women Justice Forum matati hek pen KAWJF atom bangpli ok kewai kachijor atom aphan inside that pen puthot arni mate wusika cikloni phai thok arni lam ki ke pho abang phi atom pen Karbi Anglong Women Justice Forum ame phi biulat bepi la pen aria sangho atom aphan Dipu Police Station along lam hoyalo iponlo. Lam ki ke pho abang phetum lam hoi ki piateng pen rai komasai khatum case ka pabon pon lake case number lake 3724 under section 341 342 325 352 294 355 354 509 la pen 34 IPC ateng pensi case pabon pon lo. Lasojok pini Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajam District Committee President mate mepi Milika Kropi Dokmoka Branch Committee mepi Nilimai Terangpi Langhin Branch Abidisa Ribika Singnarpi Bokajam District Committee Klembangpi Karong Hangpi atum okwai kachejor atum pura bangpho abangpi atum aphan pini wosik achikloni phai Troxy Arni Dipu Police Station along lam hoyalo kipipon. Birta tok boma pora hudan ke Karbi Anglong Women Justice Forum matati hek pen KAWJF atum ahin pen kipipon alam hoy aloke register pon pelang pose birta ribdan long. Tangten non labang so alam ke aputhak rai ko masai kya tum kopia kang sai si pijima lake moapor si ethanpo. Nali tum pini dak thana long ke bang alam kopi pasi ke bang na thane thane jima. Nalo nilitum ke ningke jangje ong ningke duk ong se nilitum pini ke ba athe nilitum ani si tarik phor ni Karbi Anglong ang kangar lo lapo ansor lo tu puthak ta Karbi nim sopi maratum si lapo son kache plang katang na alang litum methang a ok awi che jor pen anse non nim sopi maraki bitum phasita me japon la anchot takalelang alang tum choklem vek alang tum claim vek lo po methang ang ho pen ang ke bar tang det setame nilitum phasi nilitum bai do phan akoi bi pen pini alang li phan ke pasung la bang ke nilitum ning duk pik aposi nilitum ladak di fu thana long sa me nilitum nang chingrum nang kok sila bang so alo nilitum ta complain alo ke pg phansi ladak bang lo nilitum bai do men ke Karbi Anglong Women Justice Forum biwalet bepi labang ke nilitum center committee bai do lo nilitum FIR kopi bang pi kalo pielo nang deng LOSP sarsi nilitum phan labang so FIR kopi bang ke nang deng dun lo nagosi pen kanang jipon jasamat bang ke kenep bang ke lipik lu pusipu tebon sita melang tuma phan punishment la pen adjustment ki pi bang ke song tuma bang ke arona ve pusipu la sela sopatha pusipu laki nilitum ning duk pik ning jang je pik apose nilitum ta Karbi society long da doma ti di lapuson ok lang no ka claim atum alang tum claim par pik apose nilitum ahok nilitum ke nang litum social media ka do ka vistami nang thekon long lo apose nilitum ke ahok alang litum han ka pather rak pu achui jeng nilitum rod pet dolo tapena ke chengar deprat prat dolo sitami nilitum no pakten e kuten e chinjorten e nilitum thangta alang tum han pupe mati lan chot takale lang alang tum han la an adai ke the ke claim alang litum ko an adai ke the claim sami nilitum bai do ke alang litum han ning ke me pensi atumi ke damalam ke atumi alam lo chuni men chi lo pole chi punon ning we pen bang ke nang tum kaya teng kaya mang dora nim hang ke thek thumi lo pole nang tum chema than muso tum nang tum hem dam pe menon pula anakang honta alang litum bang chichini dam desi ako nona bang ke parlin thu phak nilitum bai do phan bang se alang litum ning sorong alang litum phan pilo nilitum ta thek thede jima nilitum ta ning jang je ke alang litum phan sa bihe ga mu mar alang tum arta velang pu posi mesen mirab na imi thang Karbi khai pu kaching hon pen jok si mirab nang posi nilitum ta alang litum phan ki puke pupe son te arni ke ong men sila hayo so mar bang nilitum ta vijia link sitame inut hiyan pu che matha pulutang te nilitum ta vidhek detai sitame nilitum vi alang tum phan kam ke me lam ke me si ke japon anta kalelang si pini bang ga kuni tum hasen nga pasung thu la sona ron ke lang no ka chokle matum bang phan ke ako Karbi ke the ke ding tum sitame ko mane ke support dun do posi nilitum hin ben jongda alang litum phan lapo an support bang ave lapo an bidi sore bi pe po sonte alang litum ke alang tuma ok adevi kachi yor kana hok ansi alang litum ning chi duksi mesena ot mesena dur dosi api apop kaya teng kaya mang chido dam ji pusini tuma hin penge jongpot la bangke
support kuma sika support ma punang le tong tham kon lalo thaning tung duk lo mate than long lo ke ni si social media long sta paklang lo ke bang ko an lo ni amen ke supin so to amen klang de lo la si amen ke klang kle lang do lang atum si la puson nang thek ki pi pusin ni tung ke jong dam lo athe alang tum jong si ni li tum phan la so song pa ben na so lo song tum bang ke pa phere na ni tum jong si la tum hana abidi sore people la puson e fire pidamon la son pe na koi pira alang tum han ther lo bulote hala ke klang kle amen ke klang kle a photo gitar tan te de ji tum han tambe alang tum ta ka che phere pensi la so bidi sore ke ki pidun pusin tum hin pen ke ki jong takar piang long long leng ke the atuma men ta ke klang ang ring the tan pu la ko na hok la bang ke ho kala nili tuma hin pen non ma ti jong dam de setame pinang an amen ke klang ke ani si kado via karbiang long ra setame thek long apos i hoito jok de ta hai chikeng de ta hai mini alang tum la hai ka che phere pusi nili tum non mohet jong da nili pulo mati hai ka che phere pos alang tum ke la bang ke non la so somar chi chi cha cha tum han bang ke bidi sore ke pidun si la so ai fire bang ke ni tum bai do phan ke pasung je phan si ke claim pusi ni tum hin pen ke jong dam nang kok lo la bang ke ai ko ma sai ke tum non feel na ko dum ke lang tum lalo rai khom sai khi tum stame ahoklo nili tum ta along pen along ke men accident pusi nili tum chi punang kok po ning jang je thuong ma sin nili tum ga churot pet pet del rot pet pet pusi tame kado ka ve video clip long ta thek long lo nili tum kon si rot ma kon si ro re ma kon se reng so ma so se ma ki cheng ben da nili tum ke nang li tum media hoi tum pen ta nang chini dun la pen karbiang long son thak thak asong ja po ham phang asong tum has mi nut bahini bhanili tum pachini pon labang so somar a ot ka ve tum do po bangke la si la pu anang deng bangke nili tum nona bangke ai step ke deng thujia bangke nili tum bangke ningjang ji ong ki me ka me kemla ong bangke ake no sinang ke jong dun lipudang ke to nili tum sitame la bangke chi song nang kok po la pen karbiang long ara sitame isi political poson se nili puram det po jom det po ate political tum ta hala political ke me tum nat bangke ki me tum donon ke no rat nang che krong ji tum bangke ake no la sinili tum se ke me ret ma hala ka choklem vek a ok a vi che jor vek tum si ka hin no ret ma matang te la bangke nang li tum karbiang long ara tum se ta thak dam tha nili political la phan public ki pad no dam la pu ki jong dam la pu kali he oi he sitame la pu son si punang kok lo ate nili tum ke tangka ve poisa ve nili tum song long ke claim ke nili tum ke la pusi mithang karbi society me nang ji pusi nili tum ke kachi peduk si kado ka ve ta angri si vet nang pusi nili tum ke do setame la nili tum ake me long japon lin pen ke ake hin no nang ke jong dun pulote la bang nili tum ke ning jang je pik lo la bang chok che pusi nili tum bang ke puda ai ko ma sai ke tum nang di tum ne long check pen da khana long hodai nang je pot si tu si la bangke mo pen pulo ke asapo nili tumta accident lo la bangke ningjang ji ong masi hala muso tum phan than nun pe me lo pot nang tum ke non ke chok chi de lo la bangke ni men chi pule punon seta me non nang reng so da non nang tum nang chui yang yang ni tum nang rot pet pet det la bangke ni tum phana ke me a oda dur pachilar inang apon nang tum nang pi nang polong le je dam tu hala hai bangke ni men chi lo non ni mahang ke thek mi lo pu pen le do damon puselang tumala dak lota chetok te kang lo ni tum pini penge claim ke lo dam de lo nang tum ke claim a teng amang sini tum ta nang do don po pula so ke kroi sini li tum ke ni tum ka ching hon son tholan lang tum handa kang on lo pu ki tin dam sini li tum ke a hok pet ke arni ta the ang lang a he marit phansi pachirap dam to apuria la tum han setanil tum hang he kali hang nang ching thum tha nang che lang tha pu ing sai se pu pe ko pen ta hang aposi aning ka chiroi binong lo bon hok pet aning ka chiroi lo bon pusini li tum ke lan sing ton kok nang pusi ki pulo sudah mi alang tumbang aning nang sorong lo nona bangke lam ki ke phobek apang pi me la therang ke theng no phala ke theng ke chok par ari long exit sap penang an ka chipek lang pon ta do la se la sok thak ko la bangke bang ani ke ong ben ko pipilo ne mati lagi nili tumari deng beng nili tum ke thang da pupan pe athe nili tum ahok iri pen si ke the ade prat mute do lake intum da ningjang je dung sor lo aman ke pavir sor lo tum phana lang aman ke pavir karbiak hai atu phana man ke vir kathe rak dun nang aposi nili tum ke theng prat lo sita me hala exit sap ke lage bang ko man tu polo ne abani nili tum chini dam de karbeng long rat phan ko pia biota si paleng tu nona bang ke lalo nili tum karbiang long rat tum sitame mo pen da nili pulo rong rup pendang lok sitame la sona od lang no ke do tom phan bang ke ili tumang bong pen da kai kita ka ching sai so do nang ji kai kita pia po pendang lok la ke lang ka tar le bang ke nang so
nahi chere nang po non na klim so mar mu mar tum sitame mo penda nili pulo ili tum political ason si mandelo political kali po wifi sa political ta nat ma ke me karja patum hang ke ake me do non ake no karja polite nili tum jong sila so kangsai heno dak la so so maraphan ok vi chi jori po kangsai heno dak le putang te nili tum alonga benang dun ra karbyang longa rat thurpet ra la so lama bangke ili tum isia protect si claim nang ji pon sin nili tum ke ning hang dam lo na penili tum claim ta claim po News Desk report, Northeast Karbi Live.